Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав кусӕг балцы ис Мӕскуыйы. Уым фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Ольга Голодецимӕ. Ӕрдзырдтой стадион «Спартак» ногӕй рацаразыны тыххӕй. Битарты Вячеслав куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны бирӕ курдиатджын спортсментӕ ис. Цӕмӕй сӕхи ӕнтыстджынӕй ӕвдисой, уый тыххӕй сын хъӕуы ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ аразын, уӕлдайдӕр футболӕй хъазын чи уарзы, уыдонӕн. Стадион «Спартак» арӕзт ӕрцыд 1960 азы. Уӕдӕй нырмӕ ӕрцыд кӕлӕддзаг уавӕрмӕ. Хъӕуы йӕм базилын. Ног футболон фӕз райтауын, къултӕ сфидар кӕнын, бандӕттӕ сцалцӕг кӕнын ӕмӕ рухс бауадзын. Уыцы хъуыддаджы фӕдыл республикӕйы сӕргълӕууӕг иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ дзуры. Йӕ хъуыдытӕ фехъусын кодта Уӕрӕсейы президент Владимир Путинӕн, стӕй та хицауады сӕрдар Дмитрий Медведевӕн. Уый фӕстӕ бӕрнон кусджытӕ бабар кодтой арӕзтадон проекттыл бакусын. Уымӕй уӕлдай ма фембӕлды ныхас кодтой Аланийы дзуарӕфтыды 1100 азы бонмӕ кадджын мадзӕлтты тыххӕй. Йӕ сӕйраг амидингӕнӕг у Ольга Голодец. Бӕрӕг ӕй кӕндзысты 2022 азы.